Cienieje to chmiel, co na teczca wije. Ach, wejle chmielnicci, ten to lichu wybije. Cienieje to chmiel, co płepiwie szymi. Ach, wejle chmielnicci, ten to lichu flemi. Cieni ten to chmiel, co piłę przeprywi. Ach, wejle chmielnicci, liszkom łycesk sprywie. Hej, widzele chmielnicci głę tam przy złotym brodze. Hej, nie jeden lich leży głową w jegłę łedze. Hej, nie pijce we chmielnicci seli złoty łedę. Jedzę wnet poustate sunci lichów, ni do zgłedę. Oju lechów sa nie bołeja, łetim nie ma gytci. Chyba żebem łeja dyga, kto snarys przerytcił. Jeśli ta tatarską horda za sobą zwioda, to wsiedkłe spieklony lysie je nawają bieda. Łycykele, ti lichwewie, łebuti na rambę. Hej, leżą, lichwewie leżą, weściżają zambę. Płe budowe, leso, lysie, te dambowe wichecie. Łej, nie jeden liśk, co rechli do płelści łycecie. Tak łycykele, spieklince cały ma, pyłka ma i żarłe lichów, fludynę z szarim ma, wełka ma. Wejle tam płele, a na płelu kwiotci. Płenie jednym liśkły, zapłakałe dzetci. Wejle tam ryczka, przez nia dyldą bołewi. Płenie jednym liśkły, płać zabrzmią gdowi.